Man, glory be to the Most High, give thanks to life, burn it down to the ground. Yuh see, fi di first time yuh watch di channel yah, watch yah. Please do subscribe. Yuh know, yuh tek weh yuh tek and go do weh yuh do. But anyway, watch a movie yah. Christmas. It's a Christmas movie. Enjoy before Christmas Day and watch it pon Christmas Day and tell everybody bout it from now. Something fi yuh laugh bout, yuh know what I mean? It's a comedy like. Let's go. That is a thing, yes. Let's go, let's go where nobody never go. Wow. It's curious, one king, curious king. Aye. Christmas is coming and the fowl is getting fat. Mi tell the food a tent and if the old man hot, and if you don't have a tent, and then the 5 cent will do. And if you don't have a 5 cent, then come bless you, yeah. But the Santa is a thief. The Santa is a criminal. The Santa is a thief. The Santa is a criminal. Tek weh di phone from di likkle gyal and give to him girlfriend, and him rob di girls dem. Fa la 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 la. But unu a sorry fi now, Detective Festival have him on the lock. The Santa is a thief. The Santa is a criminal. The Santa is a thief. Yes, him is a criminal. Him is just like a general. Like some people you all know. Some people you all know. Oh, yes, dem a thief. Like the Santa, dem a criminal. Oh, Lord, like. Come on, Detective Festival, do your job, do your job. Santa does a thief and him does a rob. Him a thief. Here go Detective Festival pon the case. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Him thief fridge, TV, laptop, anything, even drop top. Him just a thief, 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 thief. Him just a thief, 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 thief. Thieving from his own. Thieving from his home. Him come into your home and then him knock you down and leave you there on the ground. Well, him gone with all your things. Hey, the Santa is a thief. The Santa is a criminal. The Santa is a thief. Yes, him a criminal. B, mi a look fi, 'cause mi need fi clear this phone right now. Wah yuh a do? Mi a talk to yuh, focus, focus pon mi, look pon mi. No. Eye contact is key, look at me. Come here, get it straight, yuh see seh a mi a talk. Mi a dump yuh, mi deh lef yuh because Christmas a come and yuh nah no money. Mi broke like a dog. Look, mi haffi wear bonnet. Mi head waan do. Mi nails waan do. Mi want some new clothes. Mi toe waan, look pon mi toe. Yuh come and start talk bout yuh want nails, yuh want hair, yuh want this. Yuh ever come seh yuh want some good food? No. Yuh ever come and tell mi seh yuh want some good food? Wah yuh mean? Fi get likkle flesh. Hello, mi nuh want fat. Since if a my weight a bother yuh, all of some man out deh love my body. So I could, no man, mi a lef yuh, man, mi a go lef yuh. Listen, man. Mi a lef yuh this Christmas. Last Christmas, mi nuh get not even one icy meat. Mi nuh get nothing. Mi a lef yuh this Christmas. Yuh can't mek mi talk. Mek mi talk now. Mek mi talk. Talk. Mi a get a work, yuh see mi? Oh. So Christmas we a go good, man. Big money a come in. Next week a Christmas, yuh know? Mi a, yes. Okay. Yuh nuh haffi worry bout dat, man. Work a come in. Yuh a go good. Money. Yuh a go good every night a come in. I eat lobster, we go pon date. Good, that's something mi a talk about. Yes, man, yes. So wah yuh a do? I waan mek sure seh yuh real. A dat. Relax, man. Mi a So gi mi a money now, like weh yuh deh work. Gi mi a money now. Mi nuh carry money pon mi. And yuh seh people a come and rob people now. If mi come already with my money, people come rob mi before yuh come a so. Tell mi much a yuh di money dem mi go back for. Listen, yuh see mi a so right now, yuh nuh know somebody come rob mi a while ago. Nobody nah rob yuh. Yuh like a thief yuhself. Why yuh fi rob thief? Thief can't rob thief, yuh know. Yuh look like a thief. Yuh look like a thief. Yes. Aye. I never thief and I born. Hello, memba seh when mi did deh, mi seh di go over mi auntie a go thief out food come gi mi. And mek dem run mi belly. Oh, she tell mi seh mi coulda get it. No, nuh dat she tell mi seh, mi seh a thief, a thief. She seh mi coulda get di food, but a true mi go fi one different day. And him ain't deh, so mi tek it up and get it. A thief dat. Dat is thief. You is a thief. Yuh born criminal. Yuh go and die as a criminal. Mi nuh thief again. Oh God, yuh see, I'm not a thief anymore. I'm changed. And weh yuh do, get that bleach now. Can look how yuh hand look. No man, fi sure seh remedy just start work, yuh see mi? I see true mi nuh have on gloves weh day. Mi start wear gloves and also start. I understand I ring mark, yuh know. But anyways, enough of that. What? Mi a get money, man. Yuh see mi? Mi soon get paid too. Mi start work. Alright, mi a go check mi other man then. What? What? Move fi yah so. Move fi yah so. Go down there. What mi seh while ago? What mi seh while ago? No. What yuh seh? Mi seh mi go check mi other girl dem. Girl. Dem. I go back Keisha yard. Mi soon link yuh later. Ready? Good morning, Auntie Bev. Thank you fi di suit yah. Thank you fi di suit yah. Yuh know what I mean? It go work. Dis yah suit yah go hand out things to di kids dem fi di Christmas. Dis yah Santa Claus suit yah, it go good. Di one last year, mi nuh know wah gwaan wid it. Yeah man. So everything go good. Yeah man, everything go good. Yeah man. Papa, I do charity. Yeah, yeah. My Empress G. So dem go gi mi some things fi hand out. So mi wear di suit, hand out weh dem want fi di kids dem. Yeah man, so it go be a good Christmas. Mi deh a practice di ho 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 deh. Ho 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 deh. Yeah man, mi a practice it. Cause di people dem fraid and when mi seh, "Huh! Bun it down!" Last year everybody a run up and down, but dis year mi seh, "Ho ho ho deh." Alright, alright. Yeah man. Mi nuh celebrate di Thanksgiving though, mi nuh tell mi bout it. Mi know di history bout not even di Black Friday. Mek it tan. Mi nuh want, mek it tan. I'm a Jamaican. I feel like Martin Luther King. I feel like Malcolm X. I feel like Marcus Garvey. No, mi nah go no further. Mi a one a dem people deh. Believe inna right. And there will be a karma. So we nuh worry bout drama. Let's go. Yes, yes. Christmas a come. Christmas a come, yuh know. It's a beautiful day, yeah, yeah, yeah. Look at that. Alright, so him fi come. Santa Claus. Forward, man. Alright. Weh yuh a deal wid? Yeah, man. Well, see di work deh. Di youth dem hold off a di work till after Christmas. So early January, di work sure. Nuh worry bout it, man. From mi tell yuh seh yuh a get some work, yuh a get some work. See house a build deh, see ground dig up already, see steel style deh, but we nah start it until January. So nuh worry yuhself, January name deh pon it already. Alright? So, yuh can give mi a piece a money? Nothing a gwaan. Yeah, wah gwaan? Yuh call mi Santa Claus a while ago. Mi a Santa Cruz. Dat cause di place mi come from, dem used to call mi. But dem start call mi Santa Claus. Di girls dem alone call mi Santa Claus. Because mi gi dem everything. Dem think dem fool mi, but mek it gwaan. Dem all check mi. "Santa Claus, wah mi hair fi do?" Bam, mi gi dem money. "Santa Claus, mi want one new dress." Bam, mi gi dem money. Dem seh, "Santa Claus, mi want put on a new room." Bam, mi gi dem money. Dem seh, "Santa Claus, mi want," anything weh dem want, mi gi dem. Right now, fi mi woman, she a plan fi lef mi fi Christmas. Seh mi nuh have no money, so it nah work or nothing. Mi did buy one thing go gi her and go like dem TV. So yuh know mi nuh have nothing fi gi her. She seh she a lef mi cause she nuh want no broke man, she want man wid money. Mi nuh have no money fi gi him. Yo, yuh haffi find something do, man. A Christmas, yuh know. Borrow one money from somebody, go a town. Buy some likkle toys dem, likkle fingery dem. Go out pon di road deh. Yuh haffi broke yuh ducks. Yuh haffi broke yuh ducks. Yuh likkle pretty pretty one light inna dem. Di pickney dem go come out fi Christmas. And dem parents haffi go buy dem pretty pretty Fandangles dem. So just borrow money. Borrow money. Yuh have some cousin deh. Some nice cousin. Dem must have money. Dem a con artist. A Santa Claus dem call mi too, yuh know, cause dem get things from mi. Dem a thief. Right? So, dem must can gi yuh strength. Yuh check dem, dem gi yuh strength. Yuh do weh mi seh fi do. Buy some things and sell it back. If yuh borrow money from dem and gi dem it back. But do something, yuh can't mek Christmas ketch yuh broke. Deh pon di road. Yuh see all Christmas Eve, yuh fi deh a Sav-la-Mar town. Bun it down. Bun it down. Yuh understand? A try sell some things, cause whole heap a pickney go deh deh. Whole heap a big go deh deh. Buy something deh deh fi sell. If a jazz yuh a sell, buy bare red and white. Yuh can't lose. A man and di woman a pass. Yo, daddy, buy something fi yuh woman if yuh really love her. So mi have a pair a jazz yah. White and this and, yuh understand? Yuh can't lose. Because if yuh nuh buy dat, him woman shop lock inna di night, yuh know. No. So him go buy, yuh push him up. If yuh love yuh woman, buy dis yah fi her, man. Yuh things dem fi yuh kids. If yuh love yuh kids dem, buy dis fi dem. Yuh set dem up right pon di spot, dat's so. Yuh mek money. Alright, anyway. Between mi and yuh, mi a show yuh something. Look pon a suit yah. Just lie down, yuh know. Dis weh mi put on dis yah, people cry cream. Because mi a go fi some money inna Christmas, yuh know, dis mi a go inna it fa. Mi have on dis yah, nobody can recognize mi, yuh know. Yuh understand? So mi, my way of living is not your way of living. Everybody haffi do dem own thing. Yuh haffi be original. So mi choose a style yah. If yuh waan go be di elf, yuh can go be di elf, yuh can go be anything yuh waan be, but I'm the official Santa. Inna dis yah Christmas yah, people a go bawl. Anytime put on a suit yah, buy one old car, yuh know. Cause mi nah drive mi new car dem. One old car part, mi go tek license plate off and everything. When mi roll up a yard, tek out things and mi go sell it back. So yuh will see mi inna town a sell something inna Christmas Eve yah. Because mi go get some things from some place. All di same weh mi thief from, go sell dem back. Cause bare new something mi a thief, no, nothing old. So yeah man, so anyway, a some likkle garden mi a do. Mi a fix up some place round so, cause mi a paint off, cause Christmas a come, mi a paint something round a side deh. So link mi back bout Boxing Day. Alright. But if yuh do weh mi tell yuh fi do, man, yuh go have money, man. Yuh go have money. Yuh lock back again. Yes, friend, wi deh a street. Yeah, Detective Festival. Well, yuh seh yuh waan di car fi di whole a Christmas season. Well, mi a gi it fi Christmas season just fi 999.99 99 per day. Yuh mek it back, man. Yuh a work fi di people dem who a run di country, and who a run di country have money. Who have whole heap a account. Hello. Hello. Mi seh allegedly. Allegedly. A weh mi hear. Mi nuh know nothing bout nobody business. A Christmas. Avoid mi nuh. Yuh seh yuh want it, yeah man, just come tek di car and gi mi a money when di month done, man. And mi more calculate up something. Alright? Yuh a police, yuh a big inspector, detective and all dem something deh. Yuh a top notch. Nuh ramp wid no man, yuh fi a drive good fi yuh something deh. Yuh old car a bruk down pon, mi see yuh last night pon di road bruk down. Right? Just go and tek di car fi month. By New Year yuh get a bonus. Alright, just do dat. Di car deh a put down fi yuh. And dis, no man, dis, somebody a run joke wid mi. Cause thief from a thief. Dis is sad. A so di country gone. A bare thief deh. Neighbor, yuh nuh see mi did have a suit pon yah so? Oh my God. Nah, so a dumb somebody, somebody not even can hear mi, but yuh know, it's a rough. Di camera dem nah work inna yard. Yo. First, Detective Festival. Yuh know, so right now, mi have a case here. Mi have a case here, yuh know. Somebody thief mi suit. Mi red suit. Somebody thief mi red suit offa mi line. Mi red suit. I just want red suit. When yuh come down and mi draw it and gi yuh one details. Alright? Yuh know, better yet, nuh worry bout dat. Mi go figure it out. Mi go figure it out. Mi nah pressure. Just come do weh yuh a do. Mi nah, yo, mi nuh inform. Mi nuh snitch. Mi nuh snitch. Mek it on. Mek it on, man. No, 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 nothing nuh thief from mi. Nothing. I do a red underpants. Mek it on. Mek it on. Go find out how. Wah coulda a gwaan yah morning yah? Eh? Wah kinda sadness dis morning yah? Eh? Mi one suit. Santa! Wah gwaan? Come through. That likkle door deh cyaan manage, yuh know. A one piece a money mi want from yuh, yuh wife deh yah? No, she nuh deh yah, yuh know. Mi want one piece a money, man, fi stock mi shop. Why every time yuh come to Santa, something yuh want? Yuh a siren? Yuh know how it go already, man. Just gi mi money fi go stock mi shop, man. Oh, boy. Mi cyaan seh no to unu, yuh know. Because a mi seh Trella load. From mi born a dat song mi a listen, Trella load, Trella load, Trella load. So, mi cyaan seh no to unu. Now fuck dat. Alright, sir. Thank you. Later. Alright. Later fi true. I will check yuh out a shop one a di day deh. Alright. I go broke. I go Alright, look more. Alright. I go broke. If yuh see none a di girl dem a come, tell dem seh mi nuh deh yah. Yuh hear? Alright. Tell dem seh mi nuh deh yah. Unu go broke mi. When yuh call Santa Claus, yuh know, Santa Claus a come. Yuh seh yuh want fan. Mi get yuh di fan. Blazing! Christmas a come. Through di year, mi nuh get nuff something fi yuh, yuh know. But anyway, mi want unu feel good. A more than one a unu. So mi want unu feel good. Yuh seh yuh want di fan, yuh get di Russian fan. Wah now yuh seh yuh want now? Mi want TV and some money. Alright. Alright. Di phone inna di car ring. Anyway. Tomorrow, a piece a money a drop inna mi hand. I will drop off di TV tomorrow and send a piece a money inna yuh account. Alright? Yeah. If mi nuh get fi come wid di TV, mi go send one somebody from mi first to come drop off it and fix it fi yuh. Alright? So yuh good go differently. It's a busy day today still, so mi cyaan really tarry wid yuh. But yuh get di TV by tomorrow. Alright? Okay. Alright, original Santa Claus. yuh span, 'cause di one deh di other day nuh so righteous. Yeah, so dat one deh work. Dat di one deh weh deh. So dat one deh work. Of course mi fan a work, 'cause Santa buy mi fan. And mi a get one TV tomorrow from him. Oh. Yeah, Santa move close, look. Yeah, mi and Santa move close, but wi nuh inna nothing, just a boops him out, yuh know. So go and boops him out so mi can get out a him fi di time being. So yuh a look so? Mi just a look seh it look good. Santa buy yuh anything? Yes. Santa buy yuh one bag. Yeah, that flash. No, flash true, sir. Yeah, 'cause di place look fresh. Come on. And a wonder when mi a go buy mi good good cousin and mi best friend, Alia. Yes. Wah gwaan, come in. What? Rich man. Yeah man, man, so mi deh a book out di things weh mi a go buy fi mi Christmas, plus mi a go buy mi best friend something. Yuh give mi money at all, yuh know. Mi cyaan give yuh money, yuh money book out fi mi Christmas, and this not even like it a go do, bredda. A tell mi a tell yuh, nuh, cuz bro. Seh nothing yuh cyaan give mi? Not a thing mi cyaan give yuh. Oh. Yuh nuh cook? No, sir, I don't cook. Not a thing. Alright. I shall not call yuh. Alright. Oh man, wicked. Imagine come beg yuh a piece of money, yuh think seh yuh cyaan give mi none a yuh money. Alright. Nah, nah, till this mi a put up on. Mi a come back, come. Mi a come back. Alright, cuz. Cuz. Later. Alright. Since I just see one place, so we play. Yuh hear nothing, no? I remember seh di thing a cut. Right now, mi head a bun mi, man. Girl, sit down and mek yuh hear pain. And dat thing when mi got here just a now. Hurry up, dem fi come out of here. Respect fi job, respect fi job, yeah. Nuff love, nuff love. Wah gwaan? What happen? Wah gwaan, girl? Mi tell yuh seh mi a Yuh know seh mi come over, come fi yuh yard and mi nuh see yuh. Yeah. Have I said that? No, no, I couldn't do. Yeah. It a give mi a warm time. Look tough though. Jesus, mi never talk again. Anyways. Yuh know only look it tough. Like him deh a play music with him and now box out a door and something. Yeah, we did a play one at a time, but the old woman over there, so yuh know she stay. Oh, Pearline. She a come talk, well, mi can't turn it on, so mi just turn it off. Boy, yuh mama bleaching a turn up though. Yeah, man, bleachers. It a come little, yuh know, time. It a come, man. Like the company hold yuh foot there, so. Right down there, so. Anyways. So dem a go and do right now, dinner. No dinner, no cook. Yuh can come a mi yard and can sit and come give mi one day. Yuh know seh mi nuh tree a have nothing, tree a go and do nothing, yuh know, mi nuh tree tough. No, man, yuh haffi go lef yuh front. Mi haffi go just wash out it. It a bun mi bad, man. When mi still a pass through, mi a deh a pass through and a see wah a gwaan, yuh know. So yuh did come link mi fam? Yuh just a look good fi yuh though. Keep it up, eh? No, yuh know, just a normal pass through, normal check up, yuh know. Heal yuh up and see if everything a good, a gwaan good. And anytime yuh want come and see mi can help, yuh know. But gwaan, yuh know. Nothing is trying, yuh know. If there's one thing mi know with yuh, yuh ever see him come in yuh yard and give yuh one money? Never. Never. When, and yuh ever want something? When mi talk, when mi rich, when mi get rich. When mi get rich, man. Mi nuh get rich at all. A nuh so it go. Yuh haffi can give sometime and yuh can't always. If mi come over here now and mi have a two business, but mi seh, yuh know, Mama, Mama, yes, mi come over here. It a bun mi now. It can't come out no more. But anyways. The whole of the front of mi head a bun out. Yuh want mi come out the front and allow mi go then? No, sit there, there. No, what? Inna the oil sheen. Where a di oil sheen? Spray in there. Anyways, mi a mek a run, yuh see mi, so unu big up unu self. Alright. Like yuh hear a lot change for that. Enough. Alright, anyways, look more. Alright. Look more. Okay. Unpack it. So, what mi a go thief? Sound music box. Sound box. Alright. So, music box. music box. Where's my Ah, mi see yuh a sleep. Mi seh, boy, can't beg yuh, see, man. What a talk again? Nothing more than a mi hand him come fi beg. And when him done, him beg rice, flour, sugar, money, everything. Nice. Other day him come over yard and come tell mi seh him woman send him a shop fi buy browning, right? And come a mi yard a beg browning. A mi yard name shop. A mi yard name shop. Him go take him money then now, and go do what him want do with it. 'Cause mi know dat di girl deh go give mi money fi go buy di browning. Him alright. Mi glad mi nuh deh a mi yard. Di girl deh so mi nuh have dollar fi give. Oh, what? Oh, God. Come. Yuh nasty with head. Yuh not, I don't know yuh nuh nasty with. Come on. Woo! Di water cold. Nasty man, now yuh head a wash out. When yuh clean yuh ball and when yuh wash out yuh ball same way. Take time, take time, take time. Remember seh it burn up. It from burn up? Ah, girl, every time yuh got this. Well, yuh nah pay mi, yuh know. Man, yuh make yuh haffi pay fi mi service. Like, so I can't have money go through, yuh want free mi. No, sir, mi want no money. True, di girl dem seh mi a di original Santa Claus. Anything weh dem want, dem get. Nobody nuh want to work, yuh know. Yuh understand? Mi seh nobody nuh want work again. Dem a seh Santa Claus go give dem this. All dem deh have all four, five, six man. Right? Dem a seh Santa Claus go give dem this. Santa Claus go give dem that. Woman want hair fi do, a mi dem call. Dem want buy one dress, a mi dem call. Dem want burger, a mi dem call. Yuh understand? So dem nuh, nobody nuh want work, everybody want relax, not cook dem nuh want cook. Yuh understand what I mean? Dem want breakfast, lunch and dinner. Dem nuh mind get inna bed. Yuh understand? Sleep whole day. No work at all. What kinda principle dem this, man? But it rough though. I shall survive it. So yuh see, yuh soon drop inna di place though. Yuh have 14 years mi have left. So yuh a carry whole heap a something then, man. Lord Claus, and maybe yuh a di Santa Claus then, yuh a carry whole heap a things to di girls dem fi Christmas. Well, yuh haffi do it, yuh know. Yuh haffi do it if yuh haffi do it. Well, I deh a go and hold it off. Yo. Ah, go on. Mi deh. Every day yuh come a mi yard. Yo, yuh mean business? So, mi never tell yuh. Yuh mean business? How much inch? 32? 20? 24? Yuh see TV, right? Yuh don't want know how much inch. Mine a make it drop off. Yeah, drop, man. Like Santa cook fi yuh soup well, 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 well. Tell yuh seh mi and Santa nuh inna no work and mi deh carry man. I want to yuh. Can I consent? No, yeah, yeah, stuff pon di TV. Our brand JSW. Yeah, boy. Hold my money for it. A dat yuh put No, sir, I link mi come in, 'cause mi see some things a happen over here. Every day, sir? Yuh never normally go link mi every day. How yuh want? See, tell mi seh Santa buy a TV, yuh want seh a true. So, I work it back. And it look like seh a true. Where yuh beg? Where yuh beg? Oh, so come here, come here, you know. When we come beg yuh? Nuff time mi come a mi yard come beg. Mi nuh want no fry fi beg this morning. Mi nuh, this morning nuh begging morning. Mi nuh come here fi beg. Look dat side deh and talk, look pon di TV. Today a Sunday morning. Mi nuh beg pon Sunday. God nuh like beggars. Don't beg pon Sunday. Mi only beg from Monday to Friday. Sometimes Saturday, if possible. Mi nuh beg pon Sunday, no. So mi a come here beg yuh, mi nah beg yuh nothing. You sound good. Anyways, nah, no sugar. No, mi nuh have no sugar, 'cause mi know seh yuh a go beg. A nuh beg mi a beg yuh, mi just a ask fi likkle sugar. Mi nuh have no. Anyways, yuh seh yuh nuh have no sugar, so later, yuh better protect di TV deh. Mek it mash up, yuh know. Mi nah go mash up. Expensive TV. Every time yuh come a mi yard, yuh want something, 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 something. Jesus. pay. And go with big foot. Spend 100 in shop. Maybe actually rainy time. If yuh go buy one ants powder. Back in business, man. Yeah, man. Yeah. Yeah, go and give mi a work inna shop one a dem time, man. Mi nuh think mi want nobody fi know, yuh know. No, so mi deh a man, mi nuh want nobody fi know. Sweep up your problems dem over deh so. Ready. So dat mean seh if Santa buy yuh things, Santa must a play up inna yuh porridge. Wah mean by Santa play up inna my porridge? Santa help everybody, a nuh mi alone, Santa. All di girls dem. Wait, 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 wait. Come again now, because di something deh, di noise, yuh know, di strong. Ready. All di girl dem road, mi see Santa buy something, so a nuh mi alone. Santa nuh haffi play up inna nobody soup fi dem, fi him buy dem something. Santa is a good man. Anyways, mi just go inna shop now. Yeah. Mi nuh got nothing fi give yuh right now. Remember, yuh know seh Christmas a coming now. I can be a likkle bodyguard here, yuh know. Fi any likkle father and those things a gwaan round here, I can watch off it. Yeah, and yuh give mi a money when a time. No, sir. Mi nuh want nobody. Santa buy mi one case round deh now. Nobody can pull dat. Mi alone have di key for it. Nobody can pull it. Mek mi go back and show yuh. Oh, so money have in deh? See dat? Nobody can pull it. Oh, so a money in deh? Don't know wah fi in deh. So mek mi feel. No, no. Want feel di weight. Mi can't mek yuh feel di weight a mi money pan. Alright then, keep it lock up. And yuh alone have di key, yuh seh. Alright, take care. Ho, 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 ho. So wah yuh a do in yah? Ho, ho, ho. Yuh know seh mi bring present fi mi, bro. Oh, bring present fi mi, man. Oh. Santa love children. I have another surprise for you. Come closer. Come closer, mother. You see that right there? Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. Merry Christmas. Hello. Santa Claus. Hello. Ho, ho, ho. Merry Christmas. Oh man, di one a too heavy. Oh. Oh, oh, oh. Ho, ho, ho. A wah yuh a do inna fi mi house? Merry Christmas. Santa has gifts for everybody. Ho, ho, ho. Wah yuh a do inna mi house? Mi a go wid mi box. No, no, I bring box. Yuh see that nice thing over there? No. Nobody stop Santa. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Hi. Hello. Hello. I am Detective Festival. Yes. And I get some information from the station. Yes, that somebody stolen some TV from here, some television. Yeah. I would like to see the person who responsible for this place. Mi a owner fi here, so mi responsible. Eh? A mi a owner fi here, so. Oh, you're the one who responsible for it? Yeah. Can you tell me what take place? What is the problem? Miss mi television and one whole heap a other something. Right now, mi stress, mi nuh know wah fi do. Mi deh in here, lie down about fi nap, like, fi go sleep, and mi only hear ho, ho, ho. How mi get up, di TV gone. And mi seh something, mi want mi money. I'm not hearing you. Can you speak up a little louder, please? Mi about fi drop asleep, mi hear ho, ho, ho. When mi open mi eye, mi TV gone. Or something. I was on my job and I get some information about this vicinity area, and I would like to find out what go on here. I don't understand what are you saying. Telling me that you heard somebody say ho ho ho. Is this a joke? Listen, look at this. Look. Look keenly on this. I am Detective Festival and I come to investigate about the matter. You understand? So I need you to tell me whether if this is a joke thing or this is something serious. So if it's a joke thing, you tell me so I can go back and do my job. Anyway, can you tell me all of the items that missing from here, please, and thank you? And mi fan, mi television, some pot and some plate and some money. And di person beat mi up and knock mi out. But, and a Santa tek dem. Okay. Really? Is this a joke or what? Excuse me, what is your name, please? Nah run no form a joke. Mi name Deborah. A Santa thief mi something dem, mi memba good too. Santa do it. Okay. I have all the information that you give me in my phone. So as soon as I go back by the station, I'll just put down all whatever you said to me in the book. So don't worry about it. I'll give you a call. So as soon as I call, you can come by the station. Just wait on a call. Okay? Okay. All right. So the same number that you used to call me, I'm gonna save it in my phone, right? Yes. Okay, so have a nice evening, and I don't want you to worry about it because I'm going to deal with this. Yes, I understand. Okay, and don't be scared. How mi fi nuh be scared and I don't want you to be scared. I'm gonna send some of the workers around here, some of my squaddy, and let them come and check on you now and again, right? Okay, and please do not tell anyone this. Okay, so you will have your personal security, okay? Okay, and be careful and close your door. Yes, sir. I'm on my way out now, so bye. Yes. Okay, cool. box. Hello? Hello? Detective Festival? Yes, speaking. Yuh know seh it look like mi just get rob. Somebody else get robbed again? Mi just a come off a road and by mi fi buss mi door come in, mi see one man inna one red Santa Claus sitten. Mi ask him wah him a do inna mi house and see, him tek sitten and lick mi inna mi head, man. Hang on. What's your name, please? Aliyah. Where you living? Mi live Namprel Road. Okay, so can you give me some direction? How many house do I have to pass first before I reach where you living, and what is the color of your building? Alright, di color of di building a yellow and brown. One right side a one big red shop and big red sports bar. And Namprel Road and big van park pon di front a it. Yuh cyaan miss it. Okay, no problem. I was already on the road, so I'm close by you now. I'm coming. Okay, alright. Alright, just give me some minutes. Alright. Okay. A who dat? Hello? Who is it? I'm Detective Festival. Oh. Mi think a di Santa Claus a come back. Come in, man, come in. Can I come inside? Yeah, man, yuh can have a seat. Okay, no, that's okay. I don't want to sit down. So, what were you saying now? What is the problem? Well, mi a come off a road, 'cause mi did fi hungry, so mi go look something fi eat and mi go restaurant eat and come back. By mi fi buss round di corner, deh so one man inna one red suit, Santa Claus, wid mi box a go through di door. And when mi ask him wah him a do inna him house, so him tell mi fi look so. When mi look so, one lick inna mi head. Mi just wake up, mi black out instant. Are you serious about what you're saying to me, ma'am? Mi 100% sure. See dem here big. What's your name again? Aliyah. Aliyah. Mi have mi big music box deh so, it gone. I don't understand what's going on in this place, you know. This is the second home that I've been to. You understand me? From today. Somebody call by the station and report, make a report. Seh that somebody, some Santa Claus, something, something, whatever, I don't know, come by dem and stole their stuff. Yes, him come and a seh, when mi come in, him seh, "Merry Christmas." Yuh know dem likkle voice deh? Like him have, mi nuh know, mi nah hear real voice, 'cause dat nuh sound like him real voice. And if a so him sound, him practice nuff, 'cause him sound like a Santa Claus fi true. But these things look serious. These things looks very, very serious, because the first time I thought it was a joke. If yuh think a joke. But this is the second person. Feel it, feel it, Coco. Oh my God, you have to go to the doctor. Yeah, right now mi head a hot mi, man. Okay, so give me all of the items dem that stolen from you today. Mi nuh search fi know what else missing, but mi know seh mi big box weh did deh so. Mi look if nothing else thief, yuh know, but mi know seh di big music box weh did deh so gone. So what's the name of that sound? Your sound box, what is the name? What brand it is? I think a Empress, something like Empress. Okay, so anything else missing? Mek mi look if nothing more missing, yuh know, 'cause mi, Jesus Christ. Mi money gone. Mi did have 600 US, 600 US up deh. That mean there is a thiefing Santa Claus going around. Thiefing Santa. I'm gonna have to get rid of that person that wearing a Santa Claus clothes. And he's a thief. Fi mi, yuh know. It's almost Christmas. So he think he's very smart, but I'm smarter than him. Don't worry about it. I'm gonna let you get back all of your items. And mi money too. And your money. That's okay. I already wrote it down in my phone. Don't worry about it. I'm so sorry, Alia. And I will keep in touch with you. Don't be scared. I'm gonna call you to make sure that you're okay. But the next time you heard somebody knocking your door and saying, "Ha, ha, ha," you don't have to open. I wasn't here. Ho, ho, ho. Santa. I wasn't here. Oh, you was not here. So no, that mean you leave the door open? A down deh so di food place dem is. So mi just go down so mi want one box food and come back. By mi come back, mi see di man in here. Okay, all right. I'm the investigating officer. As I told you on the phone before, I just told you on the phone before I reached here that my name is Festival. In what? Detective Festival or Police Festival? No, Detective Festival, but I come to investigate the matter. Now, I heard, I'm gonna take it by the station and I will give you a call, okay? So don't worry about it. Remember to keep your door closed. Close all door. Di reason mi neva lock di door, man, a true mi neva know seh thief still deh a Jamaica, yuh know. Okay, now you pay to learn. Next time you make sure you close the door when you're going somewhere, even if it's just right there, okay, ma'am? Okay. And you will get back your item, but it's not now. I have to do some investigation in the area. Okay. You understand? So, okay, and I'm sorry about what happened. Okay. Okay. Have a nice evening. All right, Festival. Ho, ho, ho. Merry Christmas. Ho, ho, ho. Police a likkle man and clock. Merry Christmas. Mi raatid, mi raatid, but wait, a weh mi tings dem deh weh deh in here? No man, dis serious. Mi need fi call di police, cause mi cyaan believe seh dem bruk inna mi house. No man, dem need fi do better. It mean to God seh thief nuh stop come yet. But by di way, come to think about it, a soon Christmas. No, mi need fi call di police right now. Dem gone wid mi nice good good wine too, but dem nuh easy. Mi really need fi call di police, cause dis get out a hand now, man. Good day, officer. I need you to come over my place right now, you know, because this. Hello, good night. Good night. Who am I speaking to? You're speaking with Sheikah. Okay, this is Detective Festival. How can I help you, please? Good night, Detective Festival. You know that I was in my house sleeping, and while I was sleeping, I went to my bed with my things on my bed, and the most of all, the thief also thief my nice good bottle of wine. And I need you to come over so that you can go ahead and do some investigation. That somebody came by you and stole something from your home? Yes, yes, officer. So did you saw the person's face? No, officer, but he sound like Santa Claus. Lord have mercy. So, oh my God. How am I gonna get to you now? What's your name again? My name is Sheikah. Okay, and where are you living? I'm living in Sheffield. Okay, you're living in Sheffield, and can you give me a full description of where you live? How am I gonna find you? How many houses or shops from where you live? I'm living at Sheffield, right after you pass the bump on the right side when you're coming down into Sheffield. And what color house are you living into? Blue. Okay, blue. And I must ask for? Sheikah. Sheikah. Yes, miss. Okay, so the people dem in that area know you as Sheikah? Yes, officer. Okay, just give me about 10 minutes, 10 to 15 minutes. I'm on my way. Yes, I'll be waiting for you, officer. All right, no problem. Hello? Who is that? Detective Festival, can I come inside? Yes, detective, you can come. Okay, all right. Good night again. Good night, Officer Festival. Can you explain what you were saying to me, please, and thank you? Okay, as mi seh, mi deh here asleep, and while I was sleeping, the only thing I hear, "Ho, ho, ho." But I didn't expect that when I wake up, I wouldn't see my nice good white wine, my nice handbag is gone, mi nice good up, good up teddy bear. It mean to God seh Santa really gone wid mi things dem. And the hottest part about it, yuh know, Santa shoulda a gi mi present instead of him a thief from mi. And the hottest thing, him gone wid mi damn lighter. Weh mi go use fi light mi stove? Mi nuh understand that, Officer Festival. Oh my God. So, this Santa, or I must say it this way, this person that going around calling himself Santa is a thief. Yes, he is. All right. Oh my God, this is the third investigation I'm doing from today. And I know this is happening all because of Christmas is around the corner. So people is going around dressing certain type of clothes and robbing people. Yes. So, anyway, I already wrote down everything that you told me on the phone. Yes. And I'm going to do some more investigation. I'm gonna further this investigation, right? Yes. So don't worry about it. I'm gonna let you get back everything. And when I said everything, I meant everything, right? Yes. So, I'm gonna go now. Okay. And I'm sorry about everything. Yes. Please, next time, be careful. Close everywhere, your windows, also your doors. Do not leave your doors or your windows open. If you're going to leave your home, close everywhere. Do a double check, like you're doing a security job. Yes. Make sure that everything is secure, well locked down and everything. I'm gonna have to find this Santa. This Santa is getting out of hand. You understand me? Yes. So don't worry about it. I'll give you a call. Yes. As I said to the rest of guys that have missing things gone. Yes. You understand? So don't worry. I'm gonna write down everything as soon as I go by the station. But I'm on my way now because it's getting late and I do a lot of work from today. Yes. So it's a festival. I'll be waiting on the result, okay? Yes. So, you know what? My mind just told me to bring some cameras that I have by the station. Yes. Yes. So after that now, I can see the footage of who is that person dressing in Santa Claus clothes, going around and stealing people's stuff. I'm sure it's not a Santa. That is not a real Santa. Could never be. This is a thieving Santa, but I don't want you to go on the street or to your neighbor and explain anything that a detective came by you and you tell them that something missing, because you don't know if it's the same person you're talking to. They are the one who come and stole your stuff. You understand what I'm saying? So, okay, so have a nice evening. Yes. Everything is confidential with me, okay? So you don't need to worry about that. All right, no problem. All right, bye. Yes. Can't believe seh somebody weh really dress up like Santa really come inna my house come thief my good good wine. Mek I did ketch him and him deh see which God him a serve. Bicycle. Thief something. Thief nuh look good, man. Oh my God. Yes. Thief look good. My bicycle. How much money can I make off of dem? Christmas a come. All man a seh dem nuh have money. Mi have money now. Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho! Merry Christmas! Yes! Yes! Party. I'm tired. Jesus! Can't buy no car. Oh, that's it. Sell that for 20,000. Sell this ya for 10,000. Sell that deh for five. Mi nuh talk bout dat. Ho, ho, ho. Jesus Christ. Dis man come and seh ho, ho, ho and drop down inna mi place. Sir! Jesus Christ. Wah mi a go do? God help! Chris. Jesus. Come in there so. Wait. Mi blue case deh. Jesus Christ, mi get rob. No, sir, mi get rob. Jesus. Detective Festival. Yuh know seh mi a gi a tip off pon, yuh see, di Santa, thiefing Santa wi a look fah. Mi a gi a location. Every night him carry him goods and him store inna one place. Mi a gi him di location and yuh just go in pon him and lock him up. Nuh kill him, yuh know. Lock him up. Mi waan teach him a lesson. The description that I get, you are the person. You're not going anywhere, sir. Excuse me. What did you call yourself again? My name is Hello, hello. You cannot go outside. If you go there, you're still gonna get caught. You know why? There's a lot of police, a lot of police surround this building. And remember, you are going to the station right now because first we are going to detain you. We are going to ask you questions. That means I am going to caution you. You understand? Yuh nuh understand mi? Mi a go apprehend yuh. Yeah, yeah, yes, officer. Yeah, yeah. So you are going to stay in the cell until the day you must go in front of the judge. That means you're gonna get a court date. You understand? So I'm going to write a case file for you. You understand what I'm saying now, sir? So you are the little thief going around, No, mi nuh thief. taking away all these people that living in the community stuff that they work so hard for, and you did not work for it. And you thought that this is right to go around stealing people's stuff and selling other people. Right now, everybody that you sell, I am going to lock them up. I am going to make an arrest. You understand me? Because they know that you is not the real Santa. The real Santa don't go around and steal away stuff from people. They give people gifts for Christmas. I give dem, yuh know, I give people dem, I give some. No, no, no. I already hang on to some people that buy some stuff from you. They bought it from you. You understand? So everything that you have inside here and whatever you sell those people, you already sold them, right? We already take them back, and we are gonna go around and give back all the people that you stole all these items from. You are going to get locked up, sir. You understand? With no apology. What did I say to you? You are gonna get arrested with no. Give this to me because the lady told me about this that you took from her, and she need to get it. Mine. And this is the box that she told me about. One of them missed that television there and all these items that you have inside here that you take away from all those people, the bicycle, the fan, and everything that you have inside here, we need to give them back, even the tire. You leave the man vehicle and three wheel. What kind of Santa are you? That is theft. You're not supposed to go around and steal people things just like that. You need to work for what you want. So this Santa is a thiefing Santa, and we are going to publish. We are going to publish you. Yes, the public need to know about you. So you know what? Don't move. Else I'll take out what I did not want to take out. You understand what I'm saying? And do not let me call any of the police outside to come in here and start to harass you in the wrong way. Leave it. Do not touch it. So, this, that is store. No. Not, as far as I'm concerned, nothing inside here belongs to you. You're a thief. You is the thiefingest person I ever met on this planet. And you know what? You gone wrong, Santa, that you call yourself Santa. That's what you call yourself? You call yourself Santa. You are a thiefing Santa. And you are a disgrace to the rest of Santa. Ho, ho, ho. You need to shut the hell up. You are not the real Santa. You are not the real Santa. You understand what I'm saying? Listen, you need to take this off. Take it off. That's what you do. Disguise yourself, going around and stealing stuff from people. This is not. Okay. Take this Santa clothes that you have on off right now and give it to me. You will never go back to another person's house and steal anything. I am tired of people calling me by the station and telling me that some Santa came by them and took away their Ho, ho! Ho, ho, ho! Can I get the pants? Wait, wait, wait. Santa pants off. But a my pants, a mi buy. Give it to me, that's okay. I do not care if the pants, the shirt, whatever I took from you belongs to you. I don't care. I just need them. Stop going around and stealing away people's stuff. They work very hard for it. Give it to me. Take it off. Thank you, sir. So a di thiefing pants this. A this yuh go round and a rob people inna, nuh true? Like yuh a some professional thief. A how many times yuh do this fi di year? Or yuh have certain time of di year when yuh do this? Yuh out of order, eh? Sorry fi yuh tonight. 'Cause yuh nah go sleep a area tonight. Maybe people dem that you stole all these items from want to be happy. Well, no writing. No writing. Give the pen to me. You'll get it back. I don't need it. That's okay. I know. Yes. Put it right here. Thank you very much, sir. And these Santa clothes, it is not yours again. It's the last time you're going to wear them, and it's now. Anyway, this that I've showed you before, I forgot to tell you that how I get to find you is because of something inside of this that you don't even know. Mi know something suspicious with the man. You don't know anything. This, there's a tracking device inside this. That's the reason why I find you. That is the reason why I know where you're at selling the people dem stuff like they belongs to you. You're a thief and you need to stop it. So the tracking device in this is to catch you, and it really caught you for real. We set up this to catch you. You understand? We have a discussion how we're gonna get in touch with the thief. You understand? Well, I'm here with you now. You're not going anywhere, sir. Anyways, no, no, you're not going to use the bathroom right now because at this moment, you're on arrest. No. Can you turn around, please? No. Turn around. And I'm not going to pull you. So, I'm asking you to turn around, sir. What were you saying with your mouth? Why are you whispering? Okay. So put your hands behind you properly, like this. And handcuff you. What? Yes, as soon as you get the chance, you can get a lawyer. But for now, you're under arrest. And no more talking for you. Else you're going to be in a big, big problem worse than this. So it depends on you what you're going to say. Be careful. Else, anything you say, I can use it against you in front of the law. You understand what I'm saying? So get your lawyer. You understand me? But as soon as we go by the station, I'm going to write down everything that you stole, even though we get them back now. And we are going to replace them back to the people. You need to stop going around and steal people's stuff. Young guy like you, Mr. False Santa. Jamaica thiefing false Santa. You's a disgrace to the real Santa that go around and give children gifts. Do not dress up in clothes that it is not yours and it doesn't fit you. You're not a Santa. You're a fake Santa. So you're a fraud. You is a fraud. A big one. So you need to get locked up. Because you're not going to go on the street for the Christmas. You're going to spend your Christmas and your New Year inside of the cell. Okay? But not me and my woman a yard. I would love to see your woman, because your woman is a thief just like you. What did you just say? You want to see your woman? You're not going to see any woman, I'm sorry. So you're going to sleep in the cell for Christmas, as I told you before, and New Year. Then, after the New Year, you're going to court. If you did not know, anybody we hold now, at this time of the year, they will never get any bail. Self bail or whatever bail. You will get no bail at all. So you have to stay in the cell for Christmas and New Year. You understand? And now is the 28th of what? November. So you have a little while in there. After the New Year, when everything is okay again and copper set, you will go to court. So, if you have any family outside that doesn't thief like you, they are not a thief like you. You can get in touch with them. We are going to give you, we will, of course, give you a call from the station to get in touch with your family, because anything we take from you from the station, you're not going to see it back until the day you're going home. You understand? You understand me, sir? Mister False Thieving Santa? Yes, ma'am. Okay. Come. Just put him in the jeep for me, please, and thank you. Okay. I'll take the items out. Oh, all right. You want to come inside and help me? I'll come out there and sit in the vehicle with him, and then you can come inside and take up everything so we can give back all the items to the vehicle. I'll take this one with the tracking device. What time we going, officer? Stay in there. Somebody will come and take the handcuff off you. Just give me some minutes. Mi can't get the car. Not right now. I'll send an officer to come and take the handcuff off. Okay? Anyway, take your shoes off. Give it to me. Just push it out here. Chain, chain, chain. Come, give it to me. Give this to me. Put it out there. Okay. I'll take it up. Hello? Yes, this is Detective Festival. I would like you to come over by the station. I need to show you something very important. I wouldn't say somebody, because I don't think this thing is somebody. Yes, he's very heartless and cruel. He's a thief. I guess you know the person. Yes. So I need you to tell your next door neighbor and tell the other one. Can you just spread the news for me, please, and thank you? Yes, that we found the Santa Claus thief. Yes, the same person that going around acting like he's Santa and taking away people's stuff. I need all of you guys to come by the station. We are going to bring you around the cell so you can identify the face. Yes, man, Santa criminal. He's right here. Yes, okay. We are waiting. All right. Take me back and then something, you know, man. Dem a squeeze mi. Turn around. Come, get up, get up, get up. Must come out of here. It must come out. I wish I can't find this phone. It must come out. I wish, I wish. You know what? So when mi come out, unu better move unu speed a gun. Unu see this a come, yeah? I feel like to leave this. Lick one police a ground. I feel like to break. You know what? All dem sitting there. I don't even know where to put. You know, leave it. Go back on the bed. I'll call somebody else to take it off. Excuse me. Get up, get up. Get up, get up. You and the handcuff giving problem. I'm not gonna bother to take it off. Please, can you get up? Thank you. Get up. Stand here. Facing that way. Look that way. I can't stand in prison. Your arm green. And your boots stink. Okay. Excuse me, who are you? Good night. Mi hear someone lock up mi man, and mi man mi come, wah unu lock him up for? Mi man, excuse me. Babe! Yeah, babes. Come here, what you doing? Hello, miss. You have to be careful what you're saying to me. Hello. Mi see it. Can you read? A badge. What is it called, yeah? Police officer. Come here. Wah yuh inna jail for? Wah yuh inna jail for? Wah yuh do? Nothing. So wah yuh in here for? Hello. Back to the wall. Dem seh mi a thief. Stay down there, sir. Him a thief. Hello. I can see that you're full of attitude. And if you talk one more time without my permission, you're going to go straight inside the cell. You don't have no right to lock mi up. You cannot lock mi up because mi a talk. Word is free. Mi can chat freely. You cannot lock mi up. And mi man mi come bout. I am not one of the police officers that you see on the street that you feel like you can talk to in any disrespectful way. So you better be careful of that stupid tongue in your stupid throat. Wait, yeah. Shut up! No! I am talking to you, and you're disrespecting me in front of your thieving Santa Claus man. I can see that you don't have any ambition. You come inside the station here, and you really, really accepting this thief, this criminal as your man. The man is not no thief. Mi a go sue yuh, yuh know. Get out. No, mi personally a go sue yuh. Mi a get mi lawyer, 'cause yuh too bright. You need to get out. I can see you never brought up. Hello, hello. Hi. Good night. Do you know this person? Yeah, mi know him. Is this the same person that... Good, good, good Bob, yuh know. Good, good, good walk around the community every day. Watch for the thiefing boy weh thief mi sister TV. Hello, turn around before I... Watch out. Hello. Excuse me, you need to get up and stand up and face this way. So a him really thief mi boombox. Stand up, go straight to the wall and turn around. Okay. Look this way. Yuh a go rat mi in here. You need... Watch him. Are you sure? Mi 100% sure. Same height. All thing him did have and him what? Let mi tell yuh, a couple days before him come over there and a big up mi and mi boombox and sitten and sitten. Mi know seh a yuh. Okay, don't worry about it. A yuh do it. You guys gonna get back everything that is stolen from you. Okay, you can go now. All right. Yuh likkle thief, yuh. Go a fat girl. What thief up here? No worry yuhself. No worry yuhself. Yuh gonna rot mi in deh. Yuh short like a midget. Girl. Rude boy, a yuh really do dat, man? So when mi a look fi my suit fi go pon my mission fi di Christmas, yuh mash up inna my business, yuh know. Borrow mi borrow yuh suit, man. Borrow, borrow di suit? But thief and thief, I and I laugh. Ha ha. Ho ho. Yuh deh fi rest a di Christmas. 'Cause Detective Festival a I and I bredrin. Right? So I and I not even charge her fi di car mi rent her fi di month. Mek yuh tan yah and learn a lesson. See yuh inna di new year. Di work still on, but yuh haffi learn a lesson. There shall be consequence. Alright. Hey, thief in Santa bwoy. Yuh lucky seh mi cyaan come through deh so, yuh know. Mi just want, hey, a chain not even know. How yuh come so? A weh yuh come so? Yuh a walk round a thief everything. Lock up too good fi yuh. Look, yuh nuh thief yah too. Lock up too good fi yuh. A true mi cyaan come through di grill and mi nuh want police dem lock mi up. But yuh a walk a thief all sort a something. Look pon yuh. Come yuh likkle. Hold di phone and mek she go talk to Santa. Thiefing likkle brute. Come inna mi shop, come knock mi out and gone wid mi money pon a rotten yuh fi rotten inna yuh. Yuh nuh fi come out. Bwoy, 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 a Santa. Bwoy, a hoo, hoo, hoo. Thief. Wait now. What a good thing seh di Rasta man put a chaka inna di blue case something deh fi chak yuh down. Likkle thief. All di while him buy mi something, people thief it fi mi. Mi ketch yuh dis time, man, yuh too thief, man. A rotten yuh fi rotten inna, bwoy. Rotten. Dem nuh fi let yuh out. So yuh done know, it's a Christmas thing. So 100K wi a try reach. A just 7,000 more left. Wi deh 93,000 K. Wi just want 7,000 more. Unu can do it. Alright? Tell a friend, tell a friend. 7,000 wi want more. Wi deh pon di road to 90. Wi deh, no, wi deh past 90 already. 100. Thank you for correct me. Yeah, man. So big up all di people dem from dat time till dis time. Wi deh a go and put in di work. Wi a post a movie, yuh know, inna di morning yah. A work pon movie inna di morning yah. Bare work. If yuh love di work weh wi a go on wid, subscribe. Link di people dem and tell dem subscribe. Wi want ketch 100K. Alright? Don't play. Let's go. Yeah, Blessed. Do you know me? Do you know my name? Alright, so you know who I and I is. Right now, mi want everybody weh rate Fire Ras and Jammy Wood repost this on your TikTok, your YouTube and everything. What I want for Christmas is 100K subscriber. Mi only need 7,000 more. Right? 7,000 more for 100K. That's what I want to celebrate this Christmas. We are 1 month. Mi know seh unu can do it. So repost it. 'Cause mi have a whole heap a fans worldwide, dem know pon mi deh, mi deh a Jammy Wood. Mi deh a Jammy Wood. So if yuh want see my movie dem, yuh haffi come a Jammy Wood, One King. Yuh understand? Fi new movie wid mi inna it. Yeah. So, just type in Jammy Wood. JAMMI WOOD. Right? And yuh find mi deh so. Subscribe to di channel. Yuh can watch whole heap a movie. 'Cause fi a long time yuh see pon mi deh, come go inna di street. Nuff people a seh, "Weh Fire Ras deh? Long time yuh see no, yuh do new movie today, bossy." Yeah, wi do movie every day. So just go over to Jammy Wood. Memba mi tell yuh, JAMMI WOOD. Just write in dat, Jammy Wood. And go over deh, subscribe. Wi want 7,000 more fi ketch to di 100K. Right? That is what I want for Christmas. Nuff respect. Do it. I know that you can. You know what I mean? Glory be to the Most High. Give thanks to life. Bun it down to the ground. Yuh tek weh yuh tek and yuh go do weh yuh do. Alright? Wi a fight di good fight. You know what I mean? Whole heap a things in di new year, but let us get through the whole year first. You know what I mean? And give thanks to everything weh yuh do inna life. Give thanks to di blessing. Give thanks to wake up this morning and everything. Give thanks. Whole heap a thing going on in the world. I don't think I'm gonna talk about it today, but we catch up on it one next time. And a one thing I can tell you, di thing might small and wi tek wi time and do it, but mi nuh grudge nobody inna di world fi nothing weh dem have, based upon some revelation that I've seen coming out of the world this year. I don't grudge nobody fi stardom. Because nuff man a get held down. Nuff man a do a lot of different things weh dem nuh supposed to do. Cross the board. So mi good. I tek mi time, I build my things straightforward. That is just I and I way of surviving. Tek weh yuh tek and go do weh yuh do. Might slow, but oh, 100K, just to seh, yeah, we a put in some work from that time till now. Jammy Wood is here. Straight Jammy Wood. Yuh know what I mean? Bun it down to the ground. Tek weh yuh tek and go do weh yuh do. Give thanks for watching the movie still. Yuh know what I mean? Give thanks fi support over the period of time. Yuh know what I mean? Big up all a mi sponsor dem, all a mi producer dem from that time till this time. So mi a sweat. And mi nuh start work yet. A so mi work, mi a work, mi put in the energy and the effort. Some might seh mi talk too much, but some people nuh waan listen. And that's a problem though. We are too fast in everything, so we a get trick because we just a move too fast. So sometimes yuh haffi listen. Information to people sometime tend to be boring, and that's a problem sometime. Let's go. We nah have too much talking, 'cause yuh know yuh go bun it down to the ground. Give thanks. Till we talk again. More movie a come. Memba, 100K fi December 2014. Do it now. Let's go.